Kamaphelula ngozondo khubona oqunta amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa Friday 6 May 2022. UFriday ke lulo suku esiyesidibanise khona izinto zokunyanga sithake mntana omhle normally ke sithaka into edibana nento besiyincokola Wednesday besithetha ngaye ke unyongwana sithaka yena ke namhlanje simdibanise namayeza afanelekileyo for lento siyenza. Yabona ke namhlanje senza lento ekuthiwa Gxotha lo muntu ufuna ukukhupha endlini wena mntu othi uzendele nje kamnandi apha emtshatweni kodwa ikhona nansi into esisidungamzile lento ingathi ifuna ukuzondidudula kule ndlu ndikuyo. Uyayibona ke sincokola ngawe ke wena mntu othi uyadudulwa sabe sisithi ke siyakhafula sibe siwatsho ke lamayeza ukubana iyeza awukwazi ukhwaza ngalo ube umnyama ebhodini. Yabona lento umnyama tsu usemngxunyweni wena nje bukhwaza nje akho kwandawo ukhwaza uviwe kuyo kuba kaloku wena usemngxunyeni. Sincokola lonto ke siyaxinisa izinto ezininzi so that abantu lento ingamayeza bade baye beyazi kuba remember lento yamayeza ibintu yasekhusini into efihlakeleyo iye isondela ke ebantwini. Sizawuthi ke wena mntu othi unomdla ofunda ngawo lamayeza ufuna uwazi lamayeza ukwazi uziqhubela na ukwazi uzenzela sithi iform yakwa Vusilanga Academy ivulelekile mntana omhle uya nje kula website yethu uye kule ndawo ithi about us and the academy ufika ucofe ifuna nje igama nefani ifune i-cell number ne-address that's it and then ulinde ke xa inyanga iphela kubuyelwa kuwe. Siyabacenga ke sibabongoza abantu ba ingaski deposit uyenze kwa eli uyayibona lento yambi ichane phambili xa ungayenzanga masingene ke kuyo lento ethi bakuthathela iqabane. We want to emphasize apha kwaBheki sithetha nomuntu othi nditshatile. Yabona lento ba wena une 2 days uneliqabane sewududulo ofike bengaphambili hambe bengxaki lanto. Siyayicebisa ke nento ethi wena muntu othi nditshatile kwelikhaya xa wenza lento uyiyaleze uyichaze kubantu balapha kule ndawo ududulwa kuyo uthi ukuba ndiyadudulwa ngoku ngundidudulwa ngumuntu othile ubuyamazi uba umazi describe olo hlobo. Zikhona ke izinto ezenza uba uthando luphele mntana omhle ungekhange ube uyadudulwa xa luphelile. Enye into eziba mhlawumbi kule ndawo kuyo ayikho uyadudulwa qha kuphele incasa man. Uyabona la ncasa yaqala mhlawumbi ke kwatshintsha izinto njebana kwelena kule relationship ufika mhlawumbi une-10 years but ke ubukwenye kwaphela napha kuyaphela nalapha. Ingaske si-understande loo nto ukuthi akuthiwa lo mntu naye ngoku ubethelelwe kuye mhlawumbi nje iphathe ezi stages zokufunda. Uyayibona so ukuba uyayiqonda uba kuphele yona hamba ke wena uyokhangela omnye umntu. Enye ingxaki ke sizawuzithi vanda nje ezinye lento kuthiwa ngo-unmet expectations. Wena ubulindele ukuba le ndoda okanye lo sisi uza kwenza into ezinkulu ngoku ezinto ayiyo laa nto ubucinga uba uyiyo okanye laa nto ubucinga uzawuyenza ngokudikwa uqonda uba ayo le ndaba endibhalele kuyo le. Enye into okudala siyincokola siyiphindaphinda iingxaki zemali. Yabona once kubekho iingxaki zemali yaphela lo nomgogwana. Eyenye ke yile yale external influence. Hey, external interference. Apha kukho abantu abangamangenela kule relationship. Yambe lento ingambi ebona ke ingakumbi kuthi thina abantu bangobhuti xa ungenele lo sister bakho yaphela lento. Ibe ngubehavior ke mntana omhle singafuna ungena kuye omnye uthatha ifoni omnye ujonga ubhalelwe bani ubhalele ntoni uyamlandela uyayibona ke ngoku ezi zinto uyajola le behavior yonke lento lena kodwa yona nto sibhalele kuyo yilena ethi intakatho. Zonke ezinye ezi azinanto kwenza neyeza. Apha sijonge umntu okukhupha ngamayeza akakukhuphi kube neperfume emnandi okanye emhle kunawe okanye kubantu abangosisi mhlawumbe sakhe isingqa sisashukuma kakude abana sithe singqa sakhe sithe sakhe isingqa kanti sakho siqini. Uyayiva mos le nto uBheka zama uyicacisa mhlawumbi ibhuti indini uba ngwelushiwayo le yakho intshebe ayisashayini ifuna uba umane uyikamakama. Sithetha ngalena yasentakathweni ukhutshwa ngamayeza ngumntu oye kwibhele elithile kuloo ndawo afike wathi umntu wam uyathathwa ndicela ufake isibambelelo kule ndoda ndifuna ududula laa mntu azenza izinto azenzileyo. Sirivesa loo nto sikhupha loo nto sigxotha loo nto sigxotha lo mntu. Iye incedise ke mntana omhle ukuba uyakwazi xa le ndoda ukuba yindoda uqonda uba ingathi idlisiwe kule ndawo
utshekishe amayeza okubulala amadliso. Apha ke ekhaya siye siwafake nakwitibhek, ifike le nto ikwitibhek. Kuselwa itibhek apha ekhaya ngumntu wonke ke siyichaza uba yokwenzani le tibhek ngokwemeko ezawuhambelana nalo mntu, kuba kaloku xa ebethwe ngesibambelelo no amount of effort kuba unalo eladliso lifakiwe, sofuneka liqhekezwe apha. Ayidibe yi-extensive effort ukubana makaphalaziswe. Ukusela nje siyalibolisa eladliso, usebenzisa wakho amayeza, iyaphela le nto ibifakiwe, noba izawuphela gradually. Sifuna ke sithi xa singena ke kuyo le nto ube uyiqonda loo nto ukuba ubethwe ngesasibambelelo, whether sesasityile okanye sangaphantsi, siwesi esangaphantsi, kukuba nzinyana. Uthi noba lo mntu somdudula uyahamba, ufumanisa uba lo ubethwe ngesibambelelo uyaphuma apha endlini uyokhangela laa mntu. Masingene ke kuyo le nto esibhalele kuyo, sithe unumber 1, khawuqale uzikline mntana omhle. Ungayifumana ke nale khombo yakwaBhele. Le khombo yakwaBhele yenziwe yaba ngunto zonke, andi-advertise yona either than to say. Xa uza kwenza le nto yiba clean, nantsi into abayichazayo abantu abawaziyo amayeza. Uyabona xa usebenzisa amayeza okuthandeka ube umdaka, uyathandeka kwizinto ezimdaka. Ukuba usebenzisa amayeza okuba wena ube mhle kodwa ube ungakhange ukhuphe ubumdaka, uba mhle. Uyabona amayeza njengomkhanya kude, sewukhanya ngoku nakwizinto ebengafananga uyakhanya kuzo, sekulula uba mawubethwe. Kufuna ke ngoku ukhuphe isimnyama, ibe ngu-1 lowo umgqibile. Uthu uzawusebenza ke ngoku la mayeza okududula, uthi mazilibe ziyetyeni, kaloku ngoku sewuklini ngoku. So ezi zinto kuba kaloku naye laa mntu uye emntwini bamnika into zokhotha, bathi uzukhafule, uzuthambise, omnye bamqaphula. So uzawuthi xa usebenzisa emayezeni zibuye zize kuwe xa umdaka. Yabona ke le esizawuyenza ayinanidi ubude ukhothane neentsizi uqiniswe le sizawuyenza, because it's also important ukuthi xa siyenza siyayichaza kubantu bakulo mntu kuthethwa ngaye. Bantu basemabheleni, nankunyana wenu endidibena ngohlobo oluthile, esinento ethile, kwenzeka into ethile ngoku, ndicela nani bantu basemabheleni ndincedise. Unumber 1 sithi sifaka bani? Mohlasetse. Mhlasele nguHloenya lona, ngunyongwana lo esiqala ngaye, ngulo besimncokola. Sathi uyakhafula unyongwana, sathi unyongwana uyagqitha ezimotweni, sathi unyongwana uyalwa ngayo, ulwe kuqhuma uthuli, omnye ade amsebenzise eyedwa twi unyongwana. Ngoku simxuba namayeza adibanisa noSelepe. Sisathe chuke phezu kweentaba zaseLesotho xa siyolanda unyongwana, xa siyolanda uSelepe. Lizembe ke lisithi xa sisithi Mohlasetse siphethe iSelepe. Uyayiva ke ngoku le nto ukuba kuzawuba nzima kule nto. Sithi ke la mayeza awaphelelanga apha, kodwa siqale ngala for isizathu. Kona isizathu sokuba sithi la xa udibanisa nokowona abe maninzana kunala azawulandela. Noba la in terms of ipesenti uthi mhlawumbi 10%, ezinye wenza o5 ukuhla njalo, sithi malamba kuphikwa. Uyabona ke eli liyeza elikwaziyo ukuthi umntu into ithi ibi kuye angayazi uba iphuncuke xa bekundawoni. Asikalincokoli ke liyeza elikwazi uzibone ngoku nje bakushushu wombethe ingubo mntana omhle, ukombathisa ingubo ngoku ilanga kuthiwani lithi lithe apha enqayeni, ingabizanga la magama azawuba complicated. But ke lena into ekuthiwa ngumalamba kuphikwa siyithathe siyidibanise nomphame phuce. Uthi le nto ngoku sewusithi lapha kuwe esandleni sewuyiphiwe le nto, mhlawumbi uyiphiwe ngala mayeza kwaBhele, le nto ungayazi uba iphucwe ngubani xa bekutheni. Apha kuthathwa into emntwini ngenkani, ayipheleli nje le nto uba kuthiwa kuthathwa emntwini ngenkani, uyabethwa lo kuthathwa kuye. Uyayibona ke ngoku ingathi ayisekho mnandi ke xa injalo, uyathathelwa wena uyabethwa. Ithi ke nawe wena mntu othi uthathe umntu ufuneka ujonge uba izudibana nawe nale nto, mhlawumbi wena waye wolanda indoda umntu ngamayeza, ufaka uduka nezwe ke ngoku.
awuzuphelela nje ekukhutshweni kule ndawo, uzawuduka neza, uzawuba ngulo mntu uthi uyabona bekhwela itrakhi yaseKing, heyi ngathi ngokuhamba nala noteksi waseAlice, hayi uboniwe esiye eKimberley ngenye ibhasi. Uduka nezwe wena, uba ngulo mntu ukuthi uyabona ngathi usisithunzela, uyabonwa. Omnye ke mane ezifaka nalapha kuFacebook nje ukuba simbone uba uphi, bethwe ke wena ngoduka nezwe. Ingapheleli apho le nto, ufakwe ugoduka. Uyagxothwa mntana omhle, uyagxothwa kule nto ongene kuyo ngoNdlovu yangena. Kuthiwa uNdlovu yangena laa nto yalaa nkamela, le nkamela kuthiwa ibigodola phaa ngaphandle, yafaka intloko le nkamela, ngoku yafaka intamo le nkamela, yafaka imilenze yangaphambili. Ngoku iyaphela le ntente, ngoku abantu balapha ngaphakathi funeka baphume kuba ngoku kungena le nkamela. Ngoku le nkamela bayifaka ugoduka, yabona ke ngole nkamela ayisazungenisa nje intloko, ikhutshwa yonke. Then ke ngokuthiwe mhlakazantlantsi, kuhlakazwa loo nto unkamela lo ebeze nayo, loo mayeza ebewanikiwe kwaBhele. Kwathiwa hayi, uzufika uthathe ibhrumasi, uyithi uyibuyisele kule ndawo yayo, kwenzela uba zathi xa eyinxiba kwenzeka into ethile, uzuthatha into ethile ufafaze apha phantsi komqamelo, ufake phantsi kwematrasi. Uzawuthi kuthi uthathe lena ke ngokufaka apha ebhiyeni, kuba la madoda adliswa ixesha elininzi angabantu abadliswa ebhiyeni. Masiyithetheni lo nyani, uba ungumntu oselayo, you are very vulnerable kwizinto ezininzi nezinto zentakatho. Wena ke ufuna ukongeza kula mayeza angasentla, mhlawumbi you-want i-substitute, ufuna ukhupha elinye. Siqale ke ngegobandlovu, apho uthi lo mntu udilishana naye, noba unenkani esuka phi, mhlawumbi ayingomntu owathengayo amayeza lo, ngumntu oziyelayo ehlathini, awazi la mayeza, lo mntu uneento ahamba nazo zakhe akwazi uzilawula. Siyamgoba ke mntana omhle, silandele ngeli kuthiwa nguchitha ibhunga. Elo bhunga athe walenza ngala mayeza kokwabo, walihlanganisa, walixhoxisa eli bhunga, walithembisa ukuthi ndiza kwenzela into ethile. Bhunga, uhlakaza lona ke eli bhunga uyalichitha. Sewunaye ke nomhlakazantlantsi, ungawadibanisa okanye elinye libe yi-substitute. Sifake unukani ke sicenga lo ekuthiwa ikhambi. Ufike kulaa ndawo uthenga kuyo amayeza, uthi unukani ikhambi, nothi ixolo. There is a reason mntana omhle nje basithanda uku-emphasize lona unukani ikhambi. Asithi ngowuphi otheni, kodwa thina sithi lo. Ufake uthwalitye, sithe mos zii-substitutes ezi. Uthwalisa lo mntu ilitye, uyampanisha ke ngokuthi angayiphindi le nto ambedudula abantu kwiindawo abonwa bekuzo. Ibe ngulo mntu othi naxa efika kwindawo entle angacaceleki, and then umthi mavumbuka, ukwenzela uba noba uyile kwindawo afika athi ndifakwe isichitho, athi xa ethi ukhuphe esasichitho kuhlaleke nje 1 day 2 day 3 day, vumbuluke yonke laa nto ubusewuyenzile. Abe ngulo mntu ozawujikeleza namayeza, abangathi usebenzisa amayeza adatha amayeza awandincedi. Nali ke esilibhalela bomvu, uphuma phele, bathi ngumxoshe. Njengoba silibhale nje ngolu hlobo, sifuna uyazi uba kuyo yonke le list eli asinalo apha ekhaya. Ukuba ke wena ungumntu owafunayo la mayeza eniyalidinga neli, asizuba nalo, kodwa sithe mos ezi zii-add-ons. The rest of la mayeza uyawa-order apha ekhaya. And siphinde sichaze into ethi xa sincokole Friday, incoko yaFriday sithi zenzele, and there's a reason. Uzenzele, uyithethise le nto ibe yinto eyenziwe nguwe ukulwa neengxaki zakho. Iprocess ke kukuwagreyita. Besichazile uba la mabini, uHlwenya kunye noSelepe, uwenza bemaninzana. Xa usenza le nto unje bugreyithile nje, wawathintini, wawafaka kuloo ndawo uzowafaka kuyo. Apha ke izinto ozenzayo uyakhafula mntana omhle. Ukukhafula ke kulena into, even though unokhafula ngaloo ndlela uyithandayo, but sicebisa uba ingaske ufumane iniphu le uzawube uyithatha etywaleni, inesiciko sayo, inalaa rhentyana ishekileyo, uyithatha etywaleni. Ufumane amanzi amdaka la ahamba apha esitratweni, amanzi ahamba apha endleleni. Akhona amanzi ahamba apha endleleni, ukhe wona la manzi kandleleni ugalele eli yeza lakho ngaloo ma-teaspoon. It's up to wena ke ukuba wenza into engakanani, uyahlukuhla. Xa kutshona ilanga, xa kuphuma ilanga uthi malingapheli elanga lanamhlanje
kungenzekanga into ethile. Xa kutshona ilanga uthi malingaphumi elilanga langomso kungenzeki into ethile. You make lo declaration ube usitsho uba izawukwenzeka lento ndiyithethayo. Abantu abanemisindo ke bade bafake noma lingatshoni, bafake noontsuku mbini. Uthi ezi ntsuku ndizisikileyo zizo zodwa iintsuku lomntu azabe usekhona apha kule ndawo. Uthi ke xa ugqibayo emva kwe-3 days uphose phaa endleleni ehamba imoto ukwenzela ukuba zimthathe imoto zimke naye ziyomtshonisa koomabhayi koomakapa Rhawuti abe nguloo dukanezwe. Then sithi ke ngokuphinde uthathe kwalaa mgubo very fine usefile ke ngesihluzo uthi sasa phantsi kwematrasi okanye phantsi kweshithi kule ndawo kulalwa kuyo. Uyathetha mos uba ndigxotha ubani, ndibolisa namayeza akhe. Yabolisa ke le nto mntana omhle, akhona amayeza abolisayo kuyo yonke le combination. Uthi uba uthi apha ndiyenza ideclaration ukuba nje bengazuphinda alalapha nje akho mzi ayawuze aphinde alale kuwo. Umgxothe ke okungunaphakade. Uyenza le nto ezi ntsuku zintathu ukhafula ngazo apha kule matrasi nje bumane ugalela nje kancinci ngo-day 1, day 2, every day for ezaa ntsuku zintathu. After ezaa ntsuku zintathu ke mntana omhle ufuna iziqunga. Uzawufuna isiqunga esi siqhelekileyo, ufune isiqunga esi kuthiwa sesikaThikoloshe uphalabashimane. Simbiza ngombiza ke, uzawuya kwenye indawo bathi nguphaya bashimane, phali bashimane, kodwa yena nguphalabashimane. Seso siqunga ke sikaThikoloshe uzawuzidibanisa ke ezi ziqunga, both of them. Kwiziqunga kusetyenziswa ingcambu. Ukubone ke xa ulapha eMonti bakuthengisela ingca le sifulela ngayo, bathi nasi isiqunga. Uthathe nawe mntana omhle because you don't know any better, ugoduke. That is why kufuneka ujoyine le academy yakwaVusilanga, uzowazi amayeza uba kusetyenziswa ndawoni xa kutheni. Uyayibona? Kuba kaloku phayana ude noba sikufundisanga ude uyazi isensi ngeyeza ukuthi iyeza eli amayeza atheni, ekusetyenziswa ntoni kuwo. Nato ke into ebesiyiphethe sithi masihambe siyodudula, sibhekisa kuwe ke mntu othi ukhutshwa kwakho, asibhekisi kuwe wena okhupha abanye kwabo. Wena uawuthisiwe nje namhlanje sowuzofaka into zodudula kodwa uzo-awutha. Yayibona ke le nto yakho irongo, camagu.